Start. Tini yo chung joto sipai tong ou, chini mma-mpha bosu kangal gorib ma chaya ma nung ya na thikhlai ye ro tongphainai rao. Tini yo 20 tarik, 21 tarik ka thanngphai ha. Tini saha saroi thaoh si ya 21 tarik, 21 din ka ha. Mairung mai kha ba ya ong ye tong ba ye. Chini mma-mpha bosu ma chaya ma nung ya ro wo, toi dei lukhlai thanngphai ha. Ong ba ye chung tini yo ro wo tongnai rao brekhe thanga nai, brekhe ong nai chung le sisi ya, corona virus pho krimai si ya chung le, virus bai thoi ya pho chung le ma chaya tate wo thoi nai ha ong ye tong ba ye. Chung le chini mma-mpha bo dei khe, ludei ludei thanngphaimo no chung brekhe, brao no brekhe khakhom khe mai nai chung si ya ong ba ye. Tini yo central government de ong ha, Tripura government de ong ha, brao chung no tma khe nai. Chung si ya brao tma khe nai, chung si pho lamai si ya, chung le control mai si ya. Sa pho bujai mai si ya chini mma-mpha no, chaya houhraing ye tongmo ni karon wo bo phuh naima panda tang khe, jesa pho chung le ma khelai nai se. Ong ba ye ang nrao joto no sirim chumo le, bosu chini mma-mpha broi chrai, tini ma chaya tate wo suhthum thanngphai ha, ong ba ye brao no tma brekhe ye khe nai, nrao government rao, central government pho ongthou, Tripura government pho ongthou, je government employee pho ongthou, bo no dei phuh ha, do ye chesta khe ni ongthou, hing ye nrao joto no sirim se.